Dobro večer, zaista želimo svim uvaženim, poštovanim, cijenjenim gledalcima ovog, pa eto neki vole reći, broj 1 ja-tjab kanala unutar nam Bosne i Hercegovine. Neki to ne mogu nikako preko jezika, mogli ne mogli, tako im je, sam da ja barnem. Jen. Dobro večer, dragi naši gosti. Ja sam ovdje htio zaista samo na Blekića svoga zadržati se na njemu, pogledati to. Međutim, sad kako sam u halu otišao, kako sam vam pustio live pa otišao u halu, ugleda ovdje ekstremno mi iskoči odjednoć obraćanje, jel te nam Dijane Hodžić napadnute, uvažne poštovane gospođe, pa hajmo to pogledati, jer zašto ja ne bi, recimo sutra, dvoje za klipsa imao. Hojdi, biži otale ti, a ja ću ovdje bižat. Ne mere ovako. Lijep pozdrav, dragi moji. Evo, ovo je treći pokušaj da ja snimim video u kojem ću morati da branim svoje ime i da zamolim vas da me više ne dirate i ne prozivate. Pazi. Draga, ti taki vakat došu, eto, šta moramo? Haj rec, haj kaži šta moramo nek vako se braniti. Zamolim, a ne naredim, znači zamolim. Nego prije svega da vas pozdravim i da vam se unaprijed izvinem za sve ovo što ovih dana slušate i gledate, sve ove neprimjerene stvari, a u kojima se i kroz koji se provlačem ja, iako ne namjerno, ja sam samo objavila jedan komentar. Nije to vjerujem na riječ, ne izgleda to sad tako, ali nije to nenamjerno, to je tako planski organizam da to ne bi vjerovao čovjek uopšte kad ovako slušao. Naime, ovih dana, ako valjda kažu i ranije, kruži priča o tome da me Smajići prozivaju da sam im ukrala neke donacije, vjerovatno donacije za vozačku dozvolu, i da se od tada nikada više nisam pojavila, da sam se od tada ušutila i povukla, šta već, zamislite. Imala sam priliku pročitati komentare koji bi meni stizali da je to bilo nekada ranije kod Darka. Durmola, šta, da. Dura. Ne, dobro. Ne znam stvarno kako se tačno zove. I nikada nisam uspjela pronaći taj video, jer je muž sagovarao tada sa tim Darkom, zašto je to dopustio. On je rekao kao to nije istina, ako nađeš video, ja ću ga ukloniti. Na tome se završilo. Međutim, naravno, nismo naš video na desetine videa je sa Ibrahimom. Koja će budala preslušati sve to? Evo. Ima budala, u mene komšija pokazao presudu. Ima 1800, ako nema 1900 vadea na kanalu. Ima tačno u jednom sjedino, ajde, gdje nije prismato papir. Hajdi, piši, otale. Da sam budala u nekim stvarima, u tim nisam, Boga mi nisam mogla. Nedavno se ponavlja da također Ibro, ovaj put kod Ramulja, priča opet istu stvar. Jes mi se strataru u vitezu napalo, šta je ovako napalo ženu da se to ne mere odbran, da se ne mere, da se. Ovaj put na TikToku nalaze isječak i šalju mi gdje Ibro proziva mene da sam ukrala pare od vozačke dozvole i da se više nikada nakon toga nisam pojavila skupa sa svojim suprugom. Lijepo, Boga mi. Nije to lijepo, to je ružno. Ja napokon, odem tamo i kažem kolegama, a dobro, kolege smo po YouTube, šta ću. Pa ja... Zamolim ih. Ako mogu u ime ljudskosti, molim ih da uklone video u kojim se kalja moj ugled, moja čast. Jer ja godinama gradim ovo što sam sada i nastojim da trajem i stvarno nastojim da radim korektno i očekujem da ako ja nikog ne diram, da niko mene ne dira. Naravno, to je na njihovom kanalu, njihovoj emisiji, ja tražim da uklone emisiju. Kad sutra ustanu pa nas stanu ne dirat, alaj majko Božja, šta činit? A mislim, mogli su ju samo onaj dio izrezati jer YouTube to dopušta da odrežete dio emisije nekada. Naravno, oni su uputili izvinjenje, ali vidjela sam ja da tu AI odradio svoj posao, tako da nisam htjela komunicirati sa vještačkom inteligencijom, nego sa ljudima. Kad sam vidjela to ne prolazi, nisam se više htjela dalje oglašavati, te sam se
Faza da Bog da ti, Allah dragi, ja beričeta, ja tako nješta podario, da Bog da ti puteve u svijetu rasvijete budu pop, da Bog da ti... Eto. Nadala nekom čudu. Video nisu uklonili, u redu, nisam više ništa reagovala, međutim, sutradan Međutim, snimila je dotična video u kojem se obraća meni. Seko, postala si dotična, samo da te obavijestim, u ovako određenim krugovima postala si dotična, više nisi uopšte... I ona me nešto objašnjava. Ko sam ja da njoj naređujem njima da oni uklone nešto. Ako imam problem, neka brate mili riješim sa Ibrom. A ja, što da ne? Iako je taj Ibro u njihovom videu pričao nešto o meni. Ali ja da riješim sa Ibrom. Sa čovjekom koji na osnovu ničega laže, koji je promijenio broj, broja mu više nemam, ali kao ja bi trebala očekivati da će on, šta, sad odjedan put šta uraditi? A kao on da kaže, izbrište video, on valjda bi izbrisao, šta ne razumijem, ali hajde dobro do mene, nisam dovoljno pametna. Mene inače narod ne ferma ovako 1% u životu, niti je do sad me fermu, ali kad bi me mogu ovako jednom pofermat, ja narod, ja tako njeko. Da 100% imaju MIDI fajlovi, recimo ko je kad koga nazvao u BH Telekomu, ima to na hard diskovima staji i sad nema potrebe da se mi recimo ubjeđujemo jel se ko sa kim dogovorio šta ili nije. Ja ne znam što se ne mere otići po te fajlove, jel da trebam sjest u kola otići po to sa USB-om? To treba mi biti budale misli da o to ne ja. Hojdi marš ovdale. Nisam dobro pametna. Nije mi ovo trebalo u životu, ali i, ok, prozivaš me. Ja tu ne vidim, tek navečer me pišu nebitno, da je u toku live u kojem me spominjete po wow, fuj, ne da u bugniku. I stvar koju sam tada čula o sebi. Fermaju to, nemojte mog fermajte ovo što vam vičem. As koji nikada Ne treba meni, vama treba, holudro. Nisam uvrijedila, ništa vam nisam uradila. Nema to veze. I bila sam, vjerujem, maksimalno korektna jer sam vas samo zamolila da uklonite tu neistinu. Sad će. Vi onako smjelo govorite, pa ne dešava mi se džaba sve ovo što mi se... Nema više Brahima za 50 maraka, nema. Pa sad 100 maraka mu tu on stane priča tako nekako drugčije. Hojdi piši. Falt na 5 maraka, sad ću ja priča po tvom kako mi ti tutni. Tutnić, Eldar. Se dešava u zadnje vrijeme, a vi kao znate šta se meni dešava. Pa vjerovatno sam krala jer mi to Bog dragi vraća. I svaza su mi djeca bolesna, vidite. Ja isto, u mene dijete trepće ovako kad sunce ucapari kroz špiglo. Što imamo na prozoru. U mene dijete stane trepće, ima problema kako držim ja djecu u galonima. Nikad nisu. Pa krala je, očito je krala, vidiš, stalno je u nekoj nevolji, stalno je bolesna. Ja isto u nevoljama, slobode nemam, sve mi poblokira, ne smijem čovječe napolje izići. Vidje bratara i sestra, dajte, molim vas gospodo, nemojte se tako kucat. Opet govorim, vi ne znate šta se meni dešavalo i nikada nikome u životu, ni jednoj ženi, ni jednom roditelju, ne bi poželjela da mu se desilo ono što je meni. Čak ni vama, naravno, čak ni vama. Nikome, nikada. Ne govorim to samo da ispadne dobrica pred kamerama, stvarno. Ali nebitno. Znači vi mislite da sam lopov i vi me vrijeđate javno. Ismijavate vi mene, moj rad, moje ime. Vi mene ismijavate. Dok ja vas nikada nisam. Valjda što mislite da ne mogu, da ne smijem ili nešto. Nije to. To je više zato što se ja bojim dragog Boga. A ja se ne bojim dragog Boga tolkačko pa da zato o to ne radim, nego ja sam odgojen dovoljno da se mogu tude zaustaviti, da se ne spuštam na taj nivo i mene su moji odgojili dovoljno i da ja to znadem. Bude li ovo sad policija što ja ću da vrata hlupiše? Isključit će se ekran samo malo. Uglavnom, hajde da pređemo na ono zašto govorim da su to neistine i laži. Žalosno je da je došlo vrijeme u kojem mi koji se kaljamo... Draga Selma Plančić,
Situacija je napeta na leđi ko Prisli Python posle 2 SDA bobe MDMA one. Protiv kojih se govori bez dokaza, moramo da se branimo dokazima. Da nismo nešto uradili. Ali ovi koji su pričali laži, njima ne trebaju dokazi. Njima ne treba ništa. Oni jedan dan mogu sovat, lajat, napadat, bubat, bogarat. Sovat nam djecu, žene, šta hoće. Sreća pa nije policija ovo. Mogu šta hoće, to se neće ni računat. Da bi neko to prenio. Znate, oni nisu vidjeli dokaz pa prenijeli. Da, vidjeli smo Dijana stvarno ukrala, podozno šta, objavit ću. Nego to smjelo prenosi i kaže, nemam ja vezi s tim. Ok, ja ne znam ko ima veze, ali ok, vi nemate, vi ste čisti. Da se vratimo na Smajiće. Prije 3 godine ja jesam ih snimala, ja sam tim ljudima vjerovala, ja sam tim ljudima i lično željela pomoći i tražila od svih vas, svih mojih gledatelja tada da im pomognu i da Ibrahimu završimo štalu i da Salihu prikupimo novac za polaganje vozačkog ispita. Gdje sam Ja sam ovdje da uzme se u krimu notes jedan ovako gor zapiši na ćošak monitora, pa kasnije otari. Popljunč pa otari. Ja niti sam prije 3 godine znao ko su ovi komplet svi ljudi na kameru, niti jako znadem. Nego ja se bavim, imam podcast svoj. Na Jati Abu sam ga vodim, dovedem sebi koga ja hoću. Dojde, ni ne zna da je došao. Bude sjedi koliko hoće, ode, ne zna da je bio. Pravilo mi to omogućuje. Sam da znate to, da ne bude... sama rekla da ću ja donirati onaj dio koji treba za polaganje prve pomoći, testove, ono, znate da se sve to plaća. Tako da sama sam, znači, bila spremna donirati dio od svoje zarade, a ovaj ostatak, jeli, da pokri neko od gledatelja, i to je to. I stvarno, tokom posljednje posjete njima, dobio je, Bogu hvala, novac za jeli, štalu, lično na svoj račun, na svoje ime, kako god. I ja nisam htjela da odem dok on tu štalu nije završio, jer neću samo da vidim pare, hoću da vidim ono gotovo, jer ste stvarno mnogo ga pljuvali i tu. Ja sam htjela da vidim konkretno, znači, dokaze, činjenice i tu, da ima svako malo, da ja, jeli, hoće da opravdamo to što su dobili i stvarno završio štalu, mislim, kupio daske, pokrio, meni to bilo ok, meni to bilo super, kontam, evo su vidite, ono, sve su ovaj napad bili neutemeljeni, to ja sebi tako u glavi, ono. Nema to veze, nema bitno da ide napad, ti se moraš braniti. Utemeljeno, neutemeljeno, to nikog ne interesuje, haman. I snimili smo stvarno emisiju sve korektno, u emisiji smo čak razgovarali s čovjekom koji mu je donirao novac, kažem opet lično njemu, ali sam ja poslala čovjeka jer me čovjek zamolio tako, kada je rekao da će poslati novac, da se čujemo u emisiji, može naravno. Nemojte donirati, molim vas, ako vas mogu, samo da mogu. Seka. Hej, alaj kad mi refunda. Brijesnica Gračanica quality control. Hovajdi marš, opet. Neću sovati jako ovdje, tude. Svalat seko na 20 eura, nemoj sam refundat, ja proglim kaki da mi ja tako nešto. Sve proteklo. Što se mene tiče, ja sam mislila u najboljem redu. Međutim, nakon objave emisije, kroz dan ili 2, ili možda odmah navečer, ne znam, to sad lažem, nisam pogledala datume, piše mi, javlja mi se čovjek, prezime Ferhatović, i rekao je da smijem spomenuti prezime, zamolio me da ne iznosim ime. Imaju čevabdžincu u Sarajevu, to odmah tam piše, veži, potencijalno moguće da su oni. Pa vid, ako nisu, pustit ćemo ih. Gdje govori zašto nismo spomenuli da je dobio i pare za vozačku dozvolu. Ja mu se izvinjavam, govorim da nisam u toku, da mi objasni, on mi šalje dokaze. Odmah u 2 nodeta veži ovo, veži za dalje racinglu jednu zabij. Salih negira, ja se ponovo javljam, govorim je se sigurno da je stiglo ono, da nije kakva greška, da nije pogriješio. On govori ne, siguran, ima se dokaze i šalje mi prepisku sa Salihom, sa Vibera, znači. Tek nakon prepiske sa Vibera, njega i Saliha, gdje mu se Salih zahvaljuje za donaciju, 1000 i nešto maraka je u pitanju, Salih mi priznaje da je ipak dobio taj novac, ali, slušajte sada, da ga je uspio potrošiti. Ne, nije za polaganje vozačkog ispita, nego... Proloku. Nego da je kupio nove gume, aha, namirnice i vrećice. Tako je rekao tada. Ja se izvinjam. Ja sam jednu tako otišao u PG Lukavac, da mi rekao 4 nove Gainz gume, jako. Kaj, evo.
čovjeku i šaljem prepisku, govorim šta je u pitanju, da nisam znala, da nisam imala veze s tim, govorim da sramota me ljudi, sramota me, jer ja sam za te ljude tražila pare. Mislim, ja svoj obraz stavim kad ja kažem, ukoliko možete, odazovite se, pomozite. Ali slušajte mi, ja sam im stvarno vjerovala. Tako mi Allaha, ja sam im vjerovala da nisam ne bi išla. Zato jesam kriva, što sam naivna i glupa i vjerovala njima. Vjerovala sam da me voliš. Nisam kriva zato što su oni nenamjenski potrošili donaciju, pa ja lijepo Salihu tada rekla kada je napokon priznao da što se mene tiče da je to gotovo, da to nije trebao uraditi i da više nema, znači, nikakvog snimanja, saradnje i slično, i poselamila ga na kraju i on meni u selamu uzvratio. Mi smo završili, to je bilo prije 3 godine. Sada njegov babo priča da je Dijana pokrala nešto. Zamislite tog licemjerja. On je morao znati, njegov babo, Salihov babo i Ibro, je morao znati eyebrows. Kada je Salih donio, ako je donio nove gume kući, a Deo donio je sigurno i hranu, namirnice, jel tako, jer ne radi, morao je znati odakle mu taj novac. Možda su zajedno i otišli, ne znam. Ali ne! Umjesto da me bar nije dirao, on govori da sam ja to pokrala. Ono što su oni dobili nenamjenski, utrošili. Izgubili moje povjerenje, izgubili povjerenje tog čovjeka koji im je to skupio i poslao i samo htio da se opravda. Pa dobro, ja ne bih rekao da mogu oni izgubiti povjerenje, ja tako, u narodu, da ih vole, jer oni često sjede sa najpoštenijim Bošnjacima. U mene, bratarom i sestratarom, la ilala. Nije im to bilo dovoljno što su uradili, što su toliko zagazili, tako se pokazali nečasni. Oni su morali da kasnije optuže Dija. Misliš da ćete ga moći, Krule, uhapsiti? Ne, ja mislim da će on vas pobacat ko Venom. Dobro, pazite, nek teške čizme obuju u pičku maternu, kako se rekne, obuju, malo im dodajte ozdol čelika da ih drži na... Kad bratara popizdi, kad Hulk se izgleda u Hulka jebute. Kako to možete? Kad mu otme pušku pa ga kundakom ofišći, ko što je Naseru Lutvu. Kako je to moguće? Kakvi smo mi tu uopšte ljudi? Kako je to moguće? Ja zbog toga trpim prozivke. Ja trpim prozivke zbog onoga što nikada nisam uradila. I ako spadnem na te grane, a neću, ne mogu se kleti, ne mogu niko kleti, ali ne znam šta da vam kažem. Ne morate ništa reći, gospođo. Amilma Digital, inače agencija sa 5 zvjezdica, 10 godina plus radi, a ni ne postoji, nećete vjerovati. Nudi odnedavno usluge svađanja u vaše ime sa narodom. Vi samo recite sa kim se i kako, zašta treba svađati. I sjete jednu kaficu i polako šutite i posmatrate sve. Mi ovdje silazimo sa pameti, vraćamo se. To... Znači, nikada 10 centi peninga, kako hoćete, tuđih para, tuđe donacije nisam utrošila, ne predala i slično. Ako nisam mogla da prebacim, da zaokružim iznose kada mijenjam iz eura u KM-ove, onda sigurno nisam ni manje dala. Ja nikad tako nisam problem imao, odim samo u jednu pekaru, jedan čovjek iz Albanije ovdje zamijeni mi 500 eura kad hoćeš. Ako kome neće, hoće meni, samo podaj. Ne ti ništa uzeti, čovječe. I nikada ništa nisam naplatila. Ostavila za sebe i slično, naplatila putni troškove i to uvijek sam lijepo odbijala. Ali sam zato zaslužila da me prozivaju oni koji su postupili tako kako jesu, umjesto da se pokriju od stida i srama. Oni se razjapili. Oni pričaju kod nekih youtubera. Pa kućete dalje, draga gospođo, hoće žena da me ubijedi da je hoću, a ja je niti neću. To ne merete vjerovat zaista. Da sam ja lupa. Ovi što to dopuštaju. Mogli su biti bar ljudi, pa izrezati taj dio. Ali ne. Ko sam ja? Da njima pišem. Admire S, tko se ti? Tko se ti, Admire S? Ko sam ja? Ko sam ja da i njih lijepo zamolim? Hej, padnem tako nisko. I zamolim ih ko ljude da ukloni bolan. Neistinu. A ko sam ja da njih išta molim? Admire S, tko si ti? Zahtijevam, naređujem da sam ja umišljena ili šta sam već. Ja sam vam samo luda jer sam naivna.
Jer, aj ništa. Eto, šta tu sam ja. Jesam li objasnila se kako je bilo? Što se tiče ovih reakcija i slično, ne poznajem ni jednu osobu koja, hajmo reći, staje u moju odbranu ili slično. Nedavno sam imala priliku, odnosno obratila se Mr. Blacku nakon što sam pogledala prvi reakcioni video gdje sam mu rekla da se javi, da ću mu poslati dokaze zašto više nikada nisam bila kod Smajića. Hej, vidjet ćete gospođo Najtru kad izide odbrana na 28 jezika privedena. Kad porota unide sa onom Indjakom, nosi fascikla ovako debela. A mi reci, tko je on zapravo, utvrdit će se, organi će vidjet. Još se ne zna štapom me okreći. Tebe su privrtali, ti si jel da ispod materi, ispod ocu, tebe su Jarku privrtali koji mene. Malo nismo u kanalizaciju pospadali, kasnije nas uvijek je Denek i ovo živi, hajdi bo. Poslala Vi ćete sutra, gospođo, ja odbrane. Na 28 jezika izlazi ko knjiga kad izlazi u čovjeka nekog što piše knjige. sam u prepisku mog razgovora sa Salihom, pa neka učini ako želi, šta god želi. A ovdje jedno $200 na sponzorstvo tog videa da ga progura. Moraš reportat materi, moraš Bogu, moraš. Sa njom ne poznajem ni... Kad ja odem u kadu kiselit guzicu pa stanem ota dodavat translate na ovaj, translate na onaj. Pa stanem chat GPT-u kreiraj vaki thumbnail sad na tom jeziku, sad na onom. Amira, niti tog Uvažna poštovana gospođo, kako ste? Asmira, da tako se zove. Znači lično nismo nikada ranije komunicirali, ali ljudi su iz nekog razloga se javili tamo, ostavili komentar. Nemojte se ništa ja nasekirat, ja trznet, gospođo. Ako sutra izide klip da smo se mi bukvalno organizovali i čuli. Nemojte se to sekirat, to ćemo mi Amilna Digital DD. I tu je sad ispala zapaljiva retorika jer su ovi povezali da ja jedna trebam preglede i da valjda sam namjerno napravila hajku i namjerno objavila taj jedan komentarčić koji sam isti taj komentar samo zalijepila na post na Facebooku i na post na YouTubeu, čisto evo da se ogradim, kasnije kad govorila sam nešto dodavala, nisam, samo sam se tako oglasila, nisam nikog napadala. Ja od kako sam prišao 100 miliona pregleda, narod me, vas svijet, vas, Ebedullah, po Ebedulaha me napada da mi daje pregleda. Do 100 miliona niko mi nije prozivio za pregled da mi ga daje, ja tako nešto, to je. I ovo je moje drugo oglašavanje, ništa više nisam uradila. Ljudi, mogu li ja odbraniti svoju čast? Hoćete li mi toliko da opustiti? Znači, rekla sam šta se desilo, zbog čega... Ja mislim da lopavi na vlasti što su, jako. Da će on nama dopust da mi branimo svoje časti, da ih fino moramo oklofat ovako kad budemo odbranjene časti, pa ono slobodni da bonemo. Da ih fino uzmemo oklofačet. Da on će to nama ovako rijet, evo ti se. Nikad više nisam otišla kod Smajića. Hej, Allah me pribacuje, jel de? Vjerujte šta hoćete, ali vas molim, nemojte me više nikada dirati i prozivati. I nemojte, molim vas, vi misliti da sam ja zaslužila išta. Zato što kradem. Uz pretpostavku da kradem. To je odurno, to je jadno. Nije zao to da odoše ufače, pa nemojte tako čovjeka što ga se ne mere, što se ga Sega, ima sega.com igrice pravi ljudi. Ili da kažem, mislite šta hoćete, srećemo se gore i neću vam halaliti. Eto, tako. Svima ostalima se zahvaljujem na ogromnoj podršci i izvinjavam se pristojnim ljudima koji su gledali sve ovo i slušali. Sada malo me stid mene. Mogla sam to malo još ljepše i smirenije, ali ja sam u momentima na rubu, znači na rubu sam i da zaplačem i da ovo i da ono, jer znam ja, mogu i ja biti ta ko sam ko ja, jer ne postoji osoba koje se ja bojim osoba, ono ko sam ja, postoji dragi Allah, toliko se njega bojim i njegove kazne i toga da će neko zahnut na mene, pa da će mi se ne znam vratiti na djeci ili na meni. Toga se ja bojim. Ja se nešto ne bojim Boga uopšte. Jer trebao bi mi razlog, na primjer, zajebao sam nešto, znam samo ja, jebat će mi milosnu mater, da izvinete gospoda Oslo, kad ono umrem i kad ode se tam. Ja se nešto ne bojim njega, ja se samo bojim čovjeka kojeg sam zajebao nešto. Jer samo on bukvalno ima razlog da me traži, da najebavam, da. Sad što ga nema, to je drugo. Zato ja, i zato svi mi,
normalni, razumni, nastavimo da živimo, što bi se reklo, časno, pošteno, da ne diramo nikog, da nikog ne uznemiravamo i eto, šta znam, dođem ja u konflikt, naravno da dođem, uglavnom i tu sa osobama koji poznajem i slično, ne kažem, nisam svetica ni po kakvom pitanju, da je bar to moguće da budem, ali se trudim koliko toliko da nakon toga ne diram nikoga, razumijete? Eto. Znači, prepisku imam, inače, da, zašto nisam se odmah odgradila od Saliha i Ibrahima kada mi se to desilo, to je bilo prije te, valjda 3 godine, bio je novembar, pardon, nisam iz razloga, zato što čovjek, donator koji im je poslao taj novac i čiji su oni novac tako utrošili i lagali da nisu dobili, je rekao da nema potrebe što se njega tiče, onda sam ja rekla, ako halal je čovjek, ono što on poslao, ko sam ja, bogati, da ja idem tamo i da ja, šta hoću ja sad da dobijem s tim? Ja ću se samo povući i gotovo, završit ću s njima, oni već znaju zašto se povlačim i to je to, kontam. Hajde, neko vrijeme gledatelj će pitat što ne snimam, proći će kontam vremenom. Vjerujte, ja sam tako to mislila, to je tako najbezbolnije, da ja opet... Salih je bolestan bio, razumijete, mislim možda i sad, ne znam. Ja, morate da znate, ja njima ne želim zlo. Opet, ja njima ne želim zlo. Ja da imam priliku, ali onako da znam da bi to prošlo civilizovano. Ja bi njih opet pitala samo, zašto ste mi to uradili? Tako me... To je sad golem node za povezati ko je tačno Fehim Šugo zvani Laloka, šta on čini, kako, zašto, sa kim, to je joj. Samo se vi nemojte skirat nešto. Allaha, pitala bih, kažem, da imamo priliku, da znam da će... Oni sami sebe nemaju mapirano kako i ja imam to, vjerujte. Će biti ispast civilizovan razgovor, odgovor, fin, a ne ono neko ko je kon, pa onda ne mogu ni ostati normalno pristojna. Pitala bi zato samo to, zašto ste to uradili, zašto to radite, zašto izmišljate? To, jako kad bi čovjek stao nabrajat, otišlo bi 2,5 sata samo na auto i opet bi nešto ofulu. To ne možete vjerovati uopšte. Zašto meni? Evo meni. Ako je neko na vas lagao, pa vi uzvraćate, ja se u to ne miješam. Isto tako pitala i Ramulje da imam priliku, ali kažem da ne odi nam razgovor pa neke uvrede, psovke, jer ljudi ne bi ja mogla isto na to šutiti, trpjeti to, ali ne želim da se spuštam na taj nivo, ne treba mi to ostalo. Vidite gospodo, ja sam vrsta osobe, primjer koja mora otići na koji hoćeš nivo samo da se saznao to što treba. Nema veze nivo koji je, mogu se, sutra moram septičku čistiti, moram se sagijet ugovna unić glavom. Znači, uopšte nije bitan nivo ako treba nešto da se... A ti samo tako sjedi uglađen, nemoj ti da bi se ja. Ne mrzim ih, ne mrzim nikog i nisu mi neprijatelji, neću ja da ja smatram tako te ljude neprijateljima, oni mene ne poznaju. Ne poznajem ni ja njih, ne znam kakve su osobe, razumiješ? Nemam ništa lično protiv njih sve do sada, mislim sad, do svega ovoga, ne bi ih dirala, nisam ih spominjala, nemam, šta, ništa, svako živi svoj život, ako je šta uradio, odgovarat će gore. Zato mi nije bilo jasno kada sam u onom live-u čula grozote i kada ona onako smjelo priča meni, obraća mi se i tu govori da sam ja naredila, meni ništa nije bilo jasno, nije mi jasno zašto su napali Eminu od svog onog naroda koji me podržao, oni su izabrali samo Eminu. Zato što mi svi smo komplet na kameru, tako reći, da izvinete, smjesa nakon velike nužde, kako bi to rekao, ne znam ovako kako da se. A oni su najpošteniji Bošnjaci, čije se poštenje čulo, ne znam imali jedna kancelarija jatjaba da se nije tude čulo o to poštenje. Koja je samo rekla da im ne priliči to, da to nije lijepo. Ništa drugo nije rekla ni ona. A mislim, inače Eminu ne poznajem, ali sam vidjela kasnije da vodi kanal. Ili to sad oni napadaju samo oni čija će reakcija dovesti onako do puno više pregleda i slično, ili ja to nagađam. Zašto Eminu? A to mene ste tamo spomenuli kod Smajića, ne znam zašto ste očekivali da se neću oglasiti, to jest bolje da se možda nisam oglasila, ali je li u redu da stoji video u kojim neko laže na tvoje ime? Evo zamislite, stavite se... Pa eto, nekome je očigledno u redu, nego ja imam sad primjer jedan šta bi mogli vidjeti, još jedan egzampl. Evo, vidjeli smo jedan egzampl, recimo, za te napade, za to sve što su oni obavili. Vidjeli smo egzampl kako izgleda kad se neko na to osvrće, svaki dan bukvalno sjede i odgovori na sve. Evo sad vi, uvažena poštovana gospođo, odaberite uopšte se niti ne osvrtati.
Da vidimo kako će to izgledat, mi ćemo se osvrtati. Hajde da vidimo kako će izgledat, hoće li valjat, hoće li našta ličit. Da znamo, eto, za u buduće. Treba li se osvrtati na takve stvari ili ne treba? Samo na moje mjesto. Ja sam sad snimala nekog čovjeka i čovjek govori, slušaj, oni su mi jednom došli, uskrali su neku donaciju i tako, ja to ostavim, ja ništa na to nisam komentarisala, ali u mom videu. I vi onda, jeli, ne bi imali pravo da se javite meni da kažete, Dijana, ba, šta ti je? Makri ono, nije u redu, jel ti to u redu? Ili ono, Dijana, molim te, možeš to pomaknuti? Ja sad treba da kažem vama, ma ko ste vi da mičem video, ma ko ste bolan vi, rješavate to s njim. To je moj video. A šta drugo očekivati od osoba koje su u 2500 problema odjednoć? Šta očekivati od tih ljudi? Ako hoće da se nešto pomakne, vas moram zamoliti. A njima, ja ne znam što, kažem, šta ja da očekujem od njih kad je on slagao sve od reda? Šta ja sad da očekujem tačno? I ne bi možda se ni sad ovako javila i oglasila supruga od Ferhatovića, znači čovjeka je vidjela šta mi tamo radite, koliko me ismijavate, ponižavate, omalovažavate, klevećete i rekla je da je vjerovatno, to je pretpostavila je, iako se nikad ranije nije javila, žena me je pronašla, pretpostavila da je to zbog onoga, jer ja sam rekla nakon toga nikad više neću otići tom njenom čovjeku tada prije 3 godine. I Mene najviše čudi kako u mene komšija na ovo svo zlo, šta se sve izdešava, da makar jedan live upali, da odreaguje na to, da rekne, hej, nemojte. Kako, a nako mu žena osjetljiva namače, a kamoli nakuče. Rekla je, imam su prepisku Dijana, vjerovatno ti je nakon onu predstavlja problem, reci slobodno, koristi, samo nemoj molim te ime. Znači, ali ako dođe dalje, da moraš pravnim putem rješavati, koristi ime, nije problem. Ona je podržala, znači, meni je bilo neugodno, meni je neugodno i dalje šta pričamo o ovome, šta uvlačim. Pa nema se tako krule cikoćat, kako u čovjeka je haman problem, samo što ja postojim uz ovo svo zlo. Kako taki problem imate vi u stranci, a već zla, a nam koje je. Hojdi, biži. Druge ljude uvlačim, tako ispade. I što se ovo meni dešava. Nešto što sam ja bogom dana, tamo nešto postavila. Ne, nego što se dešava to bilo kome ko nikada ne radi i ne stiče preglede i popularnost na taj način. Vidite li vi koliko meni dugo treba da ja dođem do 100.000 pretplatnika? A mogla sam ja na ovu hampu, na ove gluposti, odbraniti se od ovog... Ja imam kad idem ovdje na analitiku, recimo ovo klipova tuđi što sam se okorištavao i gledao i živio ko parazit na tuđe. Kad idem ovdje na sadržaj, pa odem podcasti, pa odem reakcione budalešćine, kliknem im na analitiku. I odem ovdje, samo dok jako učitao ovdje ovu analitiku i to, treba mu teke da povuče o ta information, cut the fence. I sad ja ovako kad odem ovdje, a sve jedan klip što sam ja tako živio kao parazit, sam dodao na playlistu reakcione budalešćine. I sad ovako kad odem ovdje od početka, znači od kad je prvi klip reakcioni bio, treba mu teke da povuče ta information cut the fence. Međutim, on kad povuče od početka podcasta, dok to tam pofata Sahadi, koji je to tam pola u hibernation uključeno, nisu uopšte Chris Titus stulu kucavali da im ugasi. Ne mere ga učita da si bogin bog, vidi ovu. Vi furi, brate. To je jedan refresh, čovječ. Eno, 5,5 mil. Učita ga ja refresha, budala. Čekaj, haj ponovo ćemo. Od početka. Evo ga. Kaže 38.294 eura. Koliko to dojde? To dojde preko 70.000 maraka. Daj da te otključam. Pa je to ako znaš nosi. Hoće ili imat tefelon. Evo. Kaže 5,5 miliona pregleda, evo vidat povećavam bratara da ne bi bilo i ovako i onako. 5,5 miliona pregleda, milioneta. I sad kaže, ja ovako kad unidem u sebe na kanal. I ode ovako više ovdje. Da li piše 108 milioneta pregleda?
Ja da ko pojebe da ja ne znam, Jimmy je još 102 miliona našta. Ja da to ko poferma, ja pojebe, ja da izvinete nas ove, to niko živ, bratarane. Nego ja sam komplet karijeru stekao na lopovima što im vičem da kradu, što čovječ. Ne moraš vjerat to budalešću, to kako je lud čovjek. Da reakciju na ovo. Ili vi mislite da ja ne znam da pričam ili da sam ja mutava totalno? Nije da sam neki intelekt, nažalost. Bude me stid same sebe često. Znači, koliko ne znam i koliko nisam upućena i slično, ali nisam toliko ni mutava. Neko ona vama lafi, ja moram do veselog centra zaista posjetiti neke aktivnosti, tako, ti smajle na jednu nogu i nemoj da bi spuštio dok se ne vrati. Da ne bi znala da vama odgovorim šta i kako. Ne govorim samo na Ramulja, oni me prvi put, ja mislim, spominju, nego općenito, znači, nije ovo samo video namijenjen njima, općenito narodu. Ali radi se o tome da to nije moj način. Ja biram da ja radim na način da se moje emisije, da su kvalitetne, da su moji sagovornici većina morate priznati, bar 90%, kvalitetne emisije, kvalitetne priče koje bi mogle čak da se emituju na nekim televizijama, znači. Ovo se sigurno ne može. I ovo ja ne snimam. I ovo je sramota i ovo će biti dostupno samo možda 2-3 dana. Nemojte skidati, molim vas, a vjerojatno nećete slušati, vi ćete skinuti. Ne biste trebali, nisam baš najljepša sad. Nemam toliko šminke da bi bila. Ne biste trebali, ja ću ovo ukloniti jer mene ovoga srama. Ali evo samo da kažem, nisam krala, imam dokaze zašto nisam više nikada otišla. Iskreno se nadam da nikada više niko neće povući ovu temu. I nebitno šta vi tamo misli o meni, da li sam ja vama antipatična, nedraga, piskutava, ružna, glupa, ne znam vodit, ne znam pričat, nisam ovo, nisam ono, to sve ok, nebitno to, ali ja nisam kradljivica. Nisam kradljivica, znači. I ne lažem. Paz, morate imati dokaze kakve hoćete. Sjed, smajle. Morate imati dokaze kakve hoćete. Ja imam 2 tužioca u tužilaštvo sad da odeš. Jel imaju 2 tužioca ljudi? Ne zna uopšte čovjek ko su, a viču da imaju 2. Imaju 2. Ne zna ko su, imaju 2. Koja su ta 2 ova 2, evo tačno ova 2. Šta su radili oni? Išli od čovjeka do čovjeka, pitali ga za fening svaki, jel došao? Jel ima oto? Ima, tačno oto ima! Ja da to ko pojebe, ja poferma, ja to ne moš vjerovat da to ide, jare moj, to ne moš uopšte bolivit. Bolivija ne mene bolivit, a kamoli mi. Toliko. Još jedan put izvinjenje svima onima normalnima koji su morali sada ovo možda htjeli, evo i znate želi da preslušaju, onda je rekli oj, nije ovo trebala sad i ona malo se u mojim očima onako snizila. Jeste, mnogo mi je stalo do tuđeg mišljenja, zato što kažem, gradim ko fol neku karijeru. Ne idem samo za parama, za pregledima. Ne znam ja da li ću se sutra baviti ovim, ali evo, koliko to volim i uživam u tome što radim, mislim da hoću još godinama. Pa brate mili, kome ću ja ne znam, za 2 godine pokucati na vrata ako ja ovako budem nešto ništa. Pa ja pamtim to znamo ja još 54 čovjeka, to ja pamtim da je na mašinima kanalu pisalo 20.000 uploada, to... Ja dok ne bude imao 21.000 neću okance, čovječe, boži, to morate borbeni pjevat. Halo, dragi moj. Želim da trajem, želim da budem moj sadržaj koliko toliko kvalitetan i želim da sam van ovih spletki, prevara, ovog saplitanja, uplitanja i to. Nema veze ni sa kim. Ne morate me voljeti. To je sasvim normalno. Vjerovatno da se poznajemo lično ne biste možda ni vi meni pojedinci bili dragi, koji pišu da sam... Najvjerovatnije od ovih 621 bi mi išlo na živca jedno 500. Kad bi se ovako mi znali, ja tako nešto. Ali ovako, moramo goditi to kad pričamo preko. To ovo je tačno, ovo je. Antipatična i to, možda bi neki promijenili mišljenje, možda neki ne bi, ali vjerovatno većina vas, da se ne lažemo, ne bi ni vi meni bili dragi, vi mislite svi meni dragi, jeli? Nisu, ali nemam potrebu onda da idem da vam to govorim, nema potrebe. Ja ti uopšte ne bi bio drag ovako mimo live-a, ja sjedim, čačkam web sajtove, ti bi sjedio ko Ćalovina kraj mene. Ali moram ovako ugoditi jedni drugima i to. Prosto. Moram da se odjavim.
Nadam se da ste shvatili, eto, tako je dobro. Lajla Hilala, pa ja 43 minuta imam nitro za ovog drugog vamo klipsa. Hojdi, biže.